i tatou tapuai i le Atua. Ae ou te le manatua se tasi mea, o lou lava ola foi ou te le naunau i ai, se i ou faauma lou faiva ua ou maua mai le Alii o Iesu. Tatou tatalo. Faanaunau atu o matou loto le Alii e, ina ua mapu mai lou atunuu mai feau ma galuega o le aso. A ua matou afe atu se i faafoi atu le faafetai ma le viiga i lau afio e ou manu. A ua matou o atu foi ma le le atoatoa, ona matou faatagisia lea o le mana lilo o lou Agaga Paia ia manava ifo, ina ia matou faia ai le tapuaiga ma tuu atu le faaneeneeina o lou Suafa Paia i sa matou taumafaiga. Afio mai Agaga Sa, i lou Suafa Iesu ua matou valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia o lo o taumulimuli pea i le faasinoga a le Tusi Faitau Aso. I lenei aso ua atofaina ai le Tusi o Eseta, o lona mataupu e 5. Se i o tatou faitau faatasi mai lona fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 5. Eseta e 5, tatou te faitau faatasi mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 5. Faafofoga ia i nisi o Afioga Paia a le Atua. Faitau. Ua oo i le aso tolu, ona ofu ai lea o Eseta i ofu o le masiofo. Ua tu atu i le fale o le tupu, lotoa i totonu i luma o le fale o le tupu. O lo o nofo mai le tupu i le nofoalii o le tupu i le fale o le tupu, ua feagai ma le faitotoa o le fale. Ua iloa mai e le tupu o le masiofo o Eseta o lo o tu atu i le lotoa, ona alofaina lea o ia e ia. Ua faaloaloa mai foi e le tupu lona tootoo auro na i ai i lona lima iā Eseta. Ona faalatalata atu ai lea o Eseta ma pai atu i le iu o le tootoo. Ona fai mai lea o le tupu ia te ia, Le masiofo e, Eseta, se a ea lou manao? Se a le mea e te faatoga mai ai? E oo lava i le vaeluaina o le Malo e avatu lava ia te oe. Ona tali atu lea o Eseta, Afai e lelei i le tupu, ia maliu atu le tupu ma Hamani i le aso, i le tautega ua ou saunia mo ia. Ona fai mai lea o le tupu, Ia faavave ia Hamani, ina ia fai le mea a Eseta. Ona o lea o le tupu ma Hamani i taumafataga saunia e Eseta. Faamanuia mai le Atua i le faitau ma faalogologo i nisi o upu mai Lana Tusi Paia. Tumau atu pea ia te Ia Lona viiga nei oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le autu ua atofaina i lenei aso mai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, afai ou te oti ai, oti ai pea ia. Faaaogaina lea o le fuaiupu e 2 mai le Tusi Faitau sa faitauina, ou te toe faitauina. Ua iloa mai e le tupu o le masiofo o Eseta o lo o tu atu i le lotoa, ona alofaina lea o ia e ia. Ua faaloaloa mai foi e le tupu lona tootoo auro na i ai i lona lima iā Eseta. Ona faalatalata atu ai lea o Eseta ma pai atu i le iu o le tootoo. Afai ou te oti, oti ai pea ia. O upu a le tagata e toa le loto. O upu a le tagata ua ofoina le ola. E mafai foi ona faapea, o upu a le tagata e faia ma le faalii. Pe faapea foi, O se tagata malo vale ma mimita fia mata muamua. A o ni upu foi e na ona faalele, ae leai se manatu e savali i ai. A o le iuleo foi, e faalogoina pe a sauni se ifoga i le aganuu faa-Samoa, aua e tulua le ola ma le oti. Afai ou te oti, oti ai pea ia. O upu ia e maua mai i le mataupu e 4 o le tusi lea a Eseta, o le faitauga lea o le aso ananafi. O upu sii lauiloa ma le faamomoiloto a le masiofo o Eseta. O upu e foliga mai ua sauni le masiofo e alu lana ifoga. Ua alu lenei vaiaso o tatou faasoa i le tala i le teine Eperu o Eseta na avea ma masiofo o le tupu o Asueru i Susana, a o faaunuua sa Iuta i Peresia. O se tulaga maualuga lea ua seei ai Eseta. Peitai, o le tasi lea taimi maualalo i le talafaasolopito o le nuu o le Atua. E le gata o lo o faaunuua i Peresia, a ua aumai le poloaiga a le tupu o Asueru ina ia faaumatia uma tagata Iutaia, talu ai faufauga leaga a Hamani. Aisea? Aisea lava ua soona inaina ai lenei tagata o Hamani? Ova ma le 500 tausaga i luma atu, ae le i oo mai i le tafeaga lea, na agasala ai le tagata e toatasi. Faatonu e le Atua Saulo, olo palaina Amaleka, o tagata ma manu, fufulu ese ma le laueleele. Ae nofo Saulo ma faasao lona tupu ma ave faatagata o taua le tupu o Akako. Faapea ma manu pepeti. Le toasa o le Atua na fetalai ai Samuelu le perofeta, faauta. O le faalogo e sili lea i le taulaga. O le usiusitai e sili lea i le gao o le mamoepoa. Le agasala ma le le usiusitai lea o Saulo, na aveesea ai lona Malo mai ia te ia. Fai mai le tala, o le faasaoga o Akako le tupu o Amaleka, na faasao faatasi ai ma lona masiofo. Fasiotia Akako ae sola le masiofo ua faasaoina, ae la e mamafa tauaveina le tagata fou. O Haman, e tupuga mai i le tagata lea, le tagata lea, le atalii o Akako. E leitioa lava la inaina Hamanu, o le loto ua fia taui ma sui ia sa Iuta. Ona o le olo palaina o lona nuu o Amaleka ma le fasiotiga o Akako lona tupuaga. Lea ua 500, ua ova i le 500 tausaga o fia tauimasui lava, o fia maua lava se avanoa o augatupulaga o Akako se i taui le leaga o sa Iuta ia i latou. Lea lava ua oo mai i le taimi o Hamani, ae faaeaina loa le teine o Eseta e fai ma masiofo. Ae ui lava la i le tulaga maualuga ua oo i ai Eseta, e le i avea lea ma ala na te suia ai le Tulafono o Peresia. Fai mai le Tulafono, afai e alu atu se tane po o se fafine i le tupu i totonu o le lotoa i totonu, ae le i amia mai e le tupu, tasi lava le Tulafono, fasiotia. Faatoa ola lava ma le fasiotia pe a tuu atu i ai e le tupu lana tootoo auro ina ia ola ai. O lona uiga, na iloa lelei e Eseta lona iuga, o le oti lava pe a alu faamalosi e feiloai ma le tupu ae le i amia mai o ia. A o le mea tonu lava lea na faatonuina ai Eseta e Moretekai e fai, ina ia fesoasoani ai i le laveaiina o ona tagata. Talofa e i le taimi o lagona o le fefe ma le mata'u, anapogi ma tatalo ma le faatauanau. O lona loto sa laualuga ai le alofa i ona tagata ma lona nuu, ae sa muamua lona talitonu atoatoa i lona Atua na alu ai lava. Afai ou te oti ai, oti ai pea ia. O le tautinoga o lo o afifi ai le loto e naunau i le ola. Taatia ia ma lona tulaga mamalu faamasiofo, pe ola pe oti, e le afaina lea. A ia ola ona tagata. Na, ua iloa mai e le tupu le masiofo o Eseta o lo o tu atu i le lotoa, ona alofaina lea o ia e ia. Faaloaloa mai e le tupu lona tootoo, ona faalatalata atu lea o Eseta ma pai atu i ai. O le faaloaloa o le tootoo o le tupu, e tutusa lava lea ma le susue ese o le ie o le Malo o le ifoga. Ua ola le pagota. Maeu, e maeu lava le faaaogaina e le Atua o le tagata, faataunuuina lona finagalo paia. Ae maeu foi le tali faaaliali a le Atua i le tagata e faia mea uma i luga o lona alofa, aemaise ai le talitonu ma le faatuatua faamaoni ia te ia. Tatou iloa le iuga o le tala. E le i talia le savali a le masiofo ona o sona loto toa, ae na talia ona o lona talitonu ma le faatuatua faamaoni i lona Atua. Se faamanatu taua tele mo tatou Samoa. E eseese faiva, e eseese foi valaauina. Ia manatua, o faiva uma ma valaauina uma e mai le Atua. O totonu o aiga, o nuu ma itumalo, faalapotopotoga tumaoti ma asosi eseese, fale faigaluega, e oo lava i le ekalesia ma le Malo. E le i teitei lava avea Eseta ma masiofo i lea taimi. Valaauina e le Atua e tuu Eseta i le tumutumu ina ia fai ma faaola o lona nuu. Upu lauiloa a Morotekai na tatou faalogoina ai ananafi. E iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. Ola manuia lou aiga i ou lima. O fealofani lou nuu i lou tulai mai. Toa e o Samoa, le Malo o Samoa, o laugatasia ma malupuipuia tagatanuu uma o Samoa i lau taitaiga. O faia ea au faaiuga mo le manuia o tagata uma, pe mo oe lava? O toa lou loto e faia ai le mea sao, tusa pe itagia oe. Savavali ea i tautinoga na faia e pei o le masiofo o Eseta? O ai na iloa? Po ua avea oe ma ulu o aiga, o nuu, faalapotopotoga, fale faigaluega ma le Malo, ona o ni taimi faapenei. Fea lava o e i ai? Po o le a lava lou faiva, ia manatua le mea moni lenei, Samoa e. E tuu lava oe e le Atua i le tulaga ua e i ai, ona e i ai lona faamoemoe mo oe. Finagalo le Atua i le ola, e le o le oti. Ae oo mai le oti ma le faalumaina pe a tatou fefefe ma mumusu e fai le mea moni. O le fefe ma le musu lea e faatauasoina i tatou i faatosinaga ma tatou fai ai mea sese. Alo foi le ata o le laau ma fia ola faafifilemu. Ia tatou loto tetele. Talia le lui a le Atua i lenei afiafi. Tatou faapea atu e pei o le Aposetolo o Paulo, o lou ola e le taua lea, ae tau ina ia faauma lou faiva na ou maua mai le Alii o Iesu. Fetalai lava le Alii, e le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa. tuuina atu o se tasi lona ola mo ana uo. Lea lava na savalia ai e Iesu le ala o le faalumaina e tau lava i le satauro, le tumutumuga o lona soifua ofoina na tau i le oti o le faaolataga, e le na o mo sa Iuta, e le na o mo Isaraelu foi, ae mo le lalolagi atoa. Aua o lona maliu ma lona toe tu manumalo, o lo tatou ala lava lea i malo. A tatou pepese i le pese 180, manatunatu i uiga loloto o upu a le fatupese. Fai mai a ia, so o se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Moni e tutupu mea e tiga ai, o le mau a Paulo, fai mai e mafai. E mafai mea uma e loto i ai. E pule mai le matai i ana tofiga. A o lo o ia i tatou le faitalia e talia ai le faaaogaina o tatou e le Atua e pei o Eseta. Tatou te fetaiai pea ma le tele o fita ma faigata, ae tau pea ma le faamaoni. E le o tuufua le nofoalii o le Tupu o Tupu. A o upu faamomoiloto a le teine Eperu, afai ou te oti, oti ai pea ia. Manuia feau o totoe o le afiafi ma malologa o lenei po. Amene. O le a tatou pese i le pese 180. 180 pese tatou te pese ai. Tatou faamaualalo i luma o le Atua i tatalo. Le Atua lo matou Tama, Silisili Ese, le ou le mamalu, le viiga, le pule aoao uma lava. O a o lau afio o le Atua o ananafi, o le aso, taeao ma e lua. O lau afio foi o le Atua o le alofa ma le alofa mutimuti vale uma lava. Le alofa lea o lau afio na tausia ma malutia ai lou atunuu, mai feau ma galuega o le malama ua mou atu, ua taitai mai lo matou ola e aulia mai ai lenei itula afiafi. O le matou o atu lava lea ma le loto faafetai le Alii e, e viia ai lou suafa paia i lou alofa na ua e tausia, malutia, leoleoina, taitaiina lo matou ola. E ui lava ina i ai faalavelave e tutupu, e oo mai ai faanoanoaga i nisi o i matou, a ua le faapeina le toatele o i matou o lo o e tausia ma malutia i ou aao agalelei. Matou faafetai i le Atua i lau faasoa o lenei aso. E le gata o mea ua e foai i o matou lima, a o mafaufauga e faavasega ai mea e tatau ona fai. A o lau faasoa foi faaleagaga, matou faasoa ai i lenei afiafi. Ia viia lau afio le Atua le Tama, faafetai tele, faafetai talimanao i le tele o matou manaoga e folasia i ou luma. O lo o matou iloa lava ma molimauina lou tali mai ia te i matou faaaliali, viia lou suafa e faavavau. Faafetai i lau talalelei na matou faasoa ai, faamanatu mai ia te i matou, o lou finagalo e faia lava lea, tau ina ia o matou talia lou faaaogaina o i matou ma le faatuatua faamaoni, o lo o galulue lau afio, saunia e lau afio mea uma mo lo matou ola lelei. Faafetai i lou agaga tautoalua, fesoasoani mai pea i lo matou vaivai. Sili le matou faafetai, taulaga e tasi ae afe na saunia Iesu lou alo pele e toatasi, faaolaina ai le lalolagi atoa i lona maliu ma lona toe tu manumalo. O lo matou ala lea i lou malo e faavavau, pe afai lava matou te talia i le talitonu ma le faatuatua faamaoni. I lau afio le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Faamagalo lou atunuu le Alii e, ua leai se tasi o i matou ua sao ma lelei. Matou faaletonu se toa lava ma lau afio. Fia silasila mai ia i matou tagata faaletonu pea. E lelei nei, faaletonu taeao, toe lelei, toe faaletonu, ua fesousouaina faapea lo matou ola, ona o le matou le faatuatua faamaoni i lau afio. Ava le Tama e, suluia maia le malamalama o lou alofa tunoa, faamagaloina ai i matou uma taitoatasi. Faatupu se loto fou, se loto mau, totonu ia i matou e tautua ai pea ma le faamaoni i so o se faiva ma so o se tiute ua e faaaogaina ai lo matou faatauvaa. Faamanuia mai lau afio le Atua i lou atunuu nei, mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai o Ekalesia, taitai o faalapotopotoga, e oo lava i se aupito itiiti. Faasafua mai le manuia o lau afio ma faamanuia. Nai o matou tama ma tina matutua o lo o faia le faiva, po o le fala, le ula le mulila, aua o matou faiva. Agalelei, faafualoa lo latou ola, tausia o latou, i latou i ou aao agalelei lo latou ola matua. Agalelei lau afio i le galuega faamisionare ma le galuega a lau aufaigaluega totofi. Faamanaina ina ia tele ni agaga manumaloina mo lau afio ma lou malo e faavavau. Faamanuia ia matou fanau, o le lumanai lea o atunuu, o aiga, o nuu, o ekalesia. Agalelei lau afio, o le taape ai o Samoa i so o se atunuu o le lalolagi, ia oo atu le mana o matou talosaga ma faamanuia ia i latou ma latou sailigamalo. O ai o moomia lau fesoasoani, o mai o le tino, o mai o le mafaufau ma le agaga, aapa mai ou aao faamalolo. Agalelei lau afio, faamaise pea i latou o faanoanoa ona o lau valaau paia. Manatua ma le alofa lou nuu, lou nuu o Isaraelu, o lo o feagai ma taua i lenei vaitau. Ia agalelei lau afio. Aemaise foi atunuu malolosi o le lalolagi o lo o fevatauai pea, vave mai se aso, se ituaso, e oo mai ai lou filemu. Agalelei lau afio i lou atunuu, feau o totoe o lenei afiafi, tau toalua lau afio. Fai foi se malologa o lenei po, tatou ma lau afio. Faaafu i matou i le alofa lautele o lau afio. Maua se moe lelei, alafai ai le taeao, ua faasili mai le malosi mo taeao ma ona feau. O nisi o a matou tatalo, faatasi ai ma le tele o tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia. Tuuina atu uma i lau afio le Alii, ia e alofa lava, ae faia lou finagalo, aua lava o matou loto. O le olega lea, e ala atu i le suafa mamalu o Iesu le Alii ma le Faaola e toatasi. Amene.